Diama, igitondo cy'umugisha na weekend nziza. Urakaza neza no ku muryango wa Toko Sport ya YouTube kwiza amakuru ya sport umunota ku munota. Na makuru meza kandi agezwe. Amakuru yo ni menshi cyane, many updates. Ariko uyu munsi ndifuza ko tuganira kuri Karondura Yan Diomande Real Madrid yatatse yakamejeje irifuza ko yabona uyu muwinga. Bimeze gute? Niyo maze iminsi dukurikirana, urabizi neza iyo tuvuze Yan Diomande uhitumenya ko n'umukinnyi wanyeganyeje iri mercato kuva mu kwezi kwa gatanu kugeza kuri izi saa. Ese bimeze gute? Paris Saint-Germain, Liverpool, noneho Manchester City na Arsenal na Real Madrid kabaye nono birakomeye cyane. Ndaza kubwira ko bita Rodri Cascante nawe Real Madrid itangiye kugenda yisubira ifata ibyemezo bigiye bitandukanye. Ndakubwira no kuri deal y'umugabo witwaye neza mu gikombe cy'isi Vazinya, hamwe n'andi makuru yose. Ndagusaba gukora subscribe kuri Toko Sport ya YouTube, ndagusaba kusharinga, kulikinga, gukora comment yawe anga muri comment section kugira ngo tumenye icyo twakongeramo. Ariko nanone banatse kuva ku munota wa mbere kujya ku munota wa nyuma kugira ngo 5 kwa 5 bijye kugeraho igihe. Icyo nagusaba rero bana natwe, reka rero tukwanzike duhere ku mugabo bita Vazinya. Uyu no mugardiye wagize igikombe cy'isi cyiza byatari kubera ko performance nziza kuri Espagne, clean sheet idasanzwe cyane ya Espagne atwaye igikombe cy'isi. Uyu mugabo yongera kwitwara neza ku mukino wa Argentina ndetse n'indi mikino yose itandukanye. Vazinya rero yakomeje kugenda agaragaza ko yigurisha kandi ari umugardiye umuhanga, nubwo akuze afite imyaka 40, ariko nanone n'umugardiye mwiza cyane wagaragaje ko urwego rwe atari rubi cyane. No kuvuga ngo uyu mugardiye n'ubundi yinjiye mu gikombe cy'isi afite ibihumbi 50 by'abaforo kuri Instagram, asohoka afite hafi 20 miliyoni. No kuvuga ngo kugeza kuri saha n'umukinnyi uzwi hafi n'isi yose cyane kubera ko byakomeje kugaragara ko n'umugardiye mwiza kandi akomeje kugenda agaragaza ko ashoboye nubwo amaze kuba agenda kura. Rero nakomeje kugenda mabwira ko niba akomeje kugenda dukurikirana ikipe yo muri Chili yitwa Korokoro yakomeje kugenda igaragaza ko imwifuza kugeza kuri saha. Rero kuva kwa Fabrizio Romano atubwira ko Korokoro ibiganiro n'umukinnyi, ibiganiro ni nawe bwite byamaze kuba birangira. Ubu ngubu rero hateganyijwe gusinya amasezerano ya Vazinya ndetse na Korokoro mu minsi iri imbere. Birateganyijwe kugira ngo Vazinya abe umukinnyi w'ikipe yitwa Korokoro iyo muri Chili. Nugutegereza tukareba gusa ngo byamaze kuba bijyaho akadomo ndetse n'umusozo. Igitegerejwe no kuba official and confirmed. Twirukansa cyane rero bamwita Yan Diomande, umunya Cote d'Ivoire y'imyaka 19 ukinira Leipzig ndetse agakina na Cote d'Ivoire nk'ikipe y'igihugu. Kuva mu kwezi kwa gatanu amakipe abiri Liverpool, Paris Saint-Germain yakomeje kugenda agaragaza ko yifuza Yan Diomande, uyu muwinga ushobora gukina na playmaker no ku rundi ruhande, ubwo ni wing zose ndetse na playmaking wose ashobora kuba yatangaho umusada cyangwa se yafasha, ariko uruhande rwo cyane akunda kuba yarukina kandi akarukina neza imbere. Nuvuga ngo Liverpool yaramurebwe akabona yamusimbuza Mohamed Salah, Paris Saint-Germain kamurebwe kavuga ati twamwinjiza tugasohora Bradley Barcola, ubundi tukagira wing zikomeye cyane ku buryo Ousmane Dembele nasohoka tuzadusigaranye umuwinga umeze neza byatari. Aha rero ikipe ya Paris Saint-Germain yaratatse, ikipe ya Liverpool nayo irataka. Mbere y'igikombe cy'isi rwabuze gica, ariko umukinnyi ambere kujya mu gikombe cy'isi asiga atangaje ko mfana Paris Saint-Germain, papa yafanaga Paris Saint-Germain, nakuza ari inzozi zanjye zo gukina muri Paris Saint-Germain, nzi igifaransa nicyo nkoresha ngiye muri Paris Saint-Germain, adaptation yanyorohera, numva nifuza gukinira Paris Saint-Germain, ndayikunda cyane. Ahitaca amazimwe agenda amaze kubivuga, gusa aravuga ati ibindi byose no kureba projet z'amakipe, ubundi nkazamenya ngomba kwerekeza igikombe cy'isi nyiranje kubera ko ngiye gufokasinga ku mikino y'igikombe cy'isi. Umukinnyi baramwore aragenda, ariko indani mu gikombe cy'isi hakomeje kubaho atake zikomeye cyane ku buryo ikipe ya Paris Saint-Germain yaje kwemererwa gusinyisha uyu mukinnyi. Ariko Liverpool mbere yaho gatoya yari yatatse na miliyoni 90 ndetse n'10 z'ama add-ons, miliyoni 100. Ikipe ya Leipzig itera utwatsi iravuga iti turifuza miliyoni 120 kuzamura ku muntu wese yifuza Yan Diomande, kuko ikipe ya Leipzig yifuzaga kumuha amasezerano mashyashya, ikazamura lease clause, ikamubwira ati twakugurisha na mwaka utaha uko ushatse, tugwe kontra nshyashya, tugwe umushahara mwiza,
nurangiza noneho umwaka utatu uzareke wigurishe aho wumva wifuza kujya, ariko natwe tubonemo agatubutse ndetse nawe ubonemo agatubutse ndetse na opportunity zo gukinaho wifuza. Ni ukuvuga ngo Yan Diomande rero yaravuze ati hoya ndifuza gusohoka muri mercato y'isama. Amakipe ari kunyifuza n'amakipe meza, ni amakipe Liverpool ni ikipe y'amateka, Paris Saint-Germain ni ikipe iri kubaka amateka ifite na projet nziza. Ubwo rero aya makipe yombi ari kunyifuza ntago narekura ngo mbure gusohoka ngo nje kuyakinira. Kugeza kuri saa rero mu minsi ishize nko kwa gatanu, muri iyi minsi ishize nibwo ikipe ya Real Madrid yagaragaje ko ubusabe bwayo yatanze bwa miliyoni 90 ndetse n'10 z'ama add-ons yamaze kuba iburekura. Ikipe ya Leipzig iraza kuba ivuga ati reka aya mafaranga ni make, kereka umuntu mwifuza muri isama atanze miliyoni 120 kuzamura. No kuvuga ngo rero ikipe ya Madrid mutaza kumva ngo yatanze miliyoni 90 ndetse n'10 z'ama add-ons mukagira ngo yiganye Liverpool. Miliyoni yatanze 90 ndetse na miliyoni 10, bivugwa ko izi miliyoni 10 z'ama add-ons zavuye mu muryango w'ikipe ya Real ziyongera kuri miliyoni 90 zikabijana. Ni amafaranga ngo byoroshye kuba rwose yatangwa. No kuvuga ngo ni nk'ari miliyoni 100 kwako ndakubwira ngo nakina imikino 30 cyangwa se 20 natsinda ibitego 5 cyangwa se nyine ni uburyo bworoshye cyane bwo kuba ayo mafaranga miliyoni 10 z'ama add-ons yaboneka ugereranyije n'uko Liverpool woyo yayatangaga. Rero no kuvuga ngo miliyoni 100 zo ni nka Real Madrid yazirekuye, ariko Leipzig yongera kubwira ikipe ya Real Madrid ko ititeguye gutanga uyu mukinnyi kuri miliyoni 100 gusa. Umuntu mwifuza muri isama mercato agomba gutanga miliyoni 120 kuzamura. No kuvuga ngo rero competition yakomeje cyane, ikomeye cyane, ku buryo ubu kugeza kuri saha ikipe ya Manchester City nkuko ngiye mbabwira ngo hari amakipe arimo aragenda abaza ese bimeze gute, ese Yan Diomande hari gusabwa iki, ese no kuba Paris Saint-Germain ari kurangiza gahunda. Manchester City irimo irataka, Arsenal ikomeje kugenda yataka, Liverpool nayo ntiravayo neza, ndetse na Paris Saint-Germain ikomeje kugenda iganya. Nzamukiye aho ngaho kuri Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain harimo ibibazo birimo bituma idiri tarangira. Ikibazo cy'amafaranga Yan Diomande agomba kugurwa ava muri Leipzig ajya muri Paris Saint-Germain. Cyo ni icyambere. Cya kabiri, umu agent wari usanzwe amufite kubera ko arinda kumuhindura, birimo birateza ikibazo cyuko ugomba kumufata ndetse n'uwo wari umufite arimo harazamo ikibazo nyine gituma deal tarimo irarangira vuba vuba. No kuvuga ngo rero kugeza kuri izi saha ikipe ya Real Madrid yongeye kugaragaza ko iri kwifuza uyu mukinnyi. Gusa amakuru kuzamuka mu muryango w'ikipe ya Real Madrid nuko ngo Yan Diomande ikipe ya Real Madrid irimo iramwifuza ngo iri gutegura kuba yatanga ubusabe bwa kabiri kugira ngo ikore hijack amakipe yose amaze igihe muri iyi deal ariko atarangiza deal. Kandi Real Madrid murabizi neza ko umukinnyi ubwe aba yifuza kuyijoining, aba yifuza kuyikinira. Rero bishobora gutungurana hijack igakorwa. Paris Saint-Germain yabimenye mbere. Paris Saint-Germain ikomeza kugenda ibiganiro n'umukinnyi, person terms ndetse n'amasezerano kugeza 2031. Paris Saint-Germain byari byararangiye, nta gisigaye. Cyagisigaye no kwishyura amafaranga, gukora ibizami by'ubuzima, none kumusinyisha akagaragara nk'umukinnyi w'ikipe ya Paris Saint-Germain, kuko umukinnyi we yari yamaze kwemera Paris Saint-Germain byose bishoboka. Yarateye twatse ikipe ya Liverpool. Amakipe yandi atandukanye ari kugenda abaza ati ese bimeze gute, ese niki kibura. Manchester City na Arsenal ku gasongero zirimo zigenda zibariza amakuru uko bigiye bimeze. Iyo Real Madrid rero yo yaje itanga n'ubusabe bwa miliyoni 190 ndetse n'10 z'ama add-ons, ariko zoroshye kuzibona ayo ma add-ons. Rubango rero kugeza kuri sa situation ya Yan Diomande ikomeje kugenda iba ikomera cyane, kubera ko noneho race imaze kuba iba nini cyane. Real Madrid, Liverpool, Paris Saint-Germain ndetse n'amakipe abiri arimo agenda abaza cyane, Arsenal ndetse na Manchester City kuri uyu muwinga Yan Diomande w'imyaka 19. Uyu mukinnyi ukomeje kugenda anyeganyeza transfer mercato. Ese murabona Yan Diomande ubundi ari buze kwerekeza ese ari nkayo ku giti cyawe wamuhitiramo kujya gukinira iyi ekipe muri izo ngizo zose? Nakomeje kugenda nkubwira. Reka dukomeze dukurikirana situation, nzakomeza ngenda mwereka aho situation igenda igera ndetse n'ahafite amahirwe menshi yo kwerekeza. Tukira mu muryango w'ikipe ya Real Madrid bikomeje kugenda bihindagurika cyane. Murabizi neza Rodri Cascante mbere yuko ajya mu gikombe cy'isi uwo bita Florentino Perez yagerageje kuba yaganiriza ikipe ya Manchester City kuri Rodri Cascante w'imyaka 29. Ikipe ya Manchester City garagaza ko ititeguye kuba yamugurisha, ishaka kumuha amasezerano mashyashya. Ikindi yereka Real Madrid ko irimo iramuhenda. Florentino Perez bimucinege ava muri deal. Kugeza kuri saa rero Florentino Perez yari yarafunze imiryango, ariko Rodri Cascante yari yanze kongera amasezerano mu muryango w'ikipe ya Manchester City kandi yari yarayahawe. Ariko nanone Real Madrid
yari yarifuje kuba yajoininga ahantu hose yifuza kujya. Ibiganiro byose kuri Rodri Cascante abamuba hafi, yifuza gusubira muri Espagne gukina Liga Santander ndetse no gukina ikipe ya Real Madrid. Nicyo kintu cyambere yari marifuza. So kugeza kuri izi saha rero Rodri Cascante nyuma yuko akomeje gupushinga abigaragaza, nyuma yuko agize igikombe cy'isi kugitwara ndetse no kumukinnyi w'igikombe cy'isi, Real Madrid Florentino Perez byamaze gutangazwa ko ngo yiteguye kongera gufungura imiryango akisubiraho, ubundi akaganira n'uyu mukinnyi wa kadasa wagize igikombe cy'isi cyiza, wagaragaje ko ari umukinnyi mwiza kandi none Real Madrid iri gukenera kubyuka ndetse no kuzuka. Ikeneye abakinnyi nk'aba ngaba bamaze kugira experience mu marushanwa. Ni ukuvuga ngo rero kugeza kuri saa Rodri Cascante agiye kwivuza umugongo, afite ikibazo cy'umugongo agiye kwivuza kizatuma adatangirana n'ikipe ya Manchester City. N'ubundi agomba kugenda akivuza akamera neza, agakora ibizami byo kugira ngo bamucishe mu cyuma ndetse banamubage kugira ngo umugongo wongere ugaruke, kuko ari umaze iminsi umubangamira. Noneho champion izatangira atarimo arakina ariko azagaruka vuba kugira ngo none azagaruka ari ku rwego rwiza. Real Madrid rero ngo yatangiye kureba ko yakongera gusubira muri deal. Florentino Perez yaramaze iminsi yarafunze imiryango kuri Rodri Cascante kuva mu muryango w'ikipe ya Manchester City, ariko kugeza kuri saa uyu mugabo w'ikipe ya Manchester City Rodri Cascante ufite amasezerano azajya mu mwaka wa 2027 mu kwezi kwa gatatu tariki 30, Real Madrid Florentino Perez yongeye gufungura imiryango yerekana ko agomba kuba yafata uyu mukinnyi akaba yamusinyisha mu muryango w'ikipe ya Real Madrid. Jose Mourinho nawe akomeje kugenda abona ko Rodri Cascante ari umukinnyi mwiza kandi wakadasa wafasha Real Madrid kongera kugaruka mu bihe byayo byiza, dore ko imaze iminsi yaraguye. Ni ukuvuga ngo rero kugeza kuri saha hategerejwe kumenya niba Rodri Cascante azajoininga Real Madrid. Ibingibi bishobora no guhita bituma muri bara mediateri nka Camavinga Eduardo nubwo yasabye kuguma mu muryango w'ikipe ya Madrid guhatanira umwanya muri Real Madrid, bishobora kumusohora kandi cyane, kandi bigashobora no kuba byatuma noneho bamwe no mu bandi bakinnyi muri Real Madrid mo hagati bashobora kugenda basohoka byihuse cyane. Ayo makuru rero niyo nayo ngufitiye, ni ugutegereza tukareba neza uko biri buze kugenda bigenda. Icyo nagusaba ni ukugumana natwe kuri uyu muryango Tako Sport Hub YouTube. Ndagusaba ko washaringa bikagera kure cyane, wa likinga, watanga igitekerezo cyawe muri comment section ukatubwira icyo ubona twakongeramo, icyo twagabanyamo, icyo waba wumva ukeneye kutubwira nanone cyane ku ruhande rwawe kuri bino biganiro tugenda tugwa umunsi ku munsi. Icyo nakwibutsa cyo nuko ni Dako n'umuhondo mwigi nimerikire muri bombe diama. My go to football is always my life, Dako na Rwago. Imana ikomeza kubana nawe, weekend nziza kandi amakuru ya sport yo nakagaruka kuri Dako Sport Hub. Ciao ciao, bye bye, hasta la vista, no, bye bye.